Mercedes-Benz GLC de 50. Buenos días, te saluda el amigo David, aquí de AMG Automotriz. El día de hoy tengo este Mercedes-Benz GLC 250. Tiene un sonido en la parte del motor. Exactamente no sé qué será. Vamos a revisar. Este Mercedes ha venido con una falla, bueno, no es falla, con un sonido en el motor, en la parte de acá. Jeremy, préndelo. Ahí en ralenti tiene un sonido normal, pero voy a decirle que ponga en D ya. Jeremy, ponle en D. A ver, prende la compresora. Automática también, ya. Pones en D, o sea, el carro en ralenti está estable, un sonido normal. Pero prendes la compresora o pones D con la caja automática, D para salir, empiezas a zapatear. Tac, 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 hace un sonido así. ¿En qué situación empieza a sonar? O bien cuando pones el aire acondicionado, o bien cuando pones en D, cuando hay tracción. Hay que revisar alternador y compresora del aire acondicionado. Ya. Ahí está. Vamos a ver acá. Ya, amigos, escuchen. Ahí está el problema. Ya. Hay que ver el rodaje y la polea ratchet, ya. La compresora definitivamente hay que sacarlo porque esto tiene bastante juego. No sé. Ya, amigos, hicimos la reparación en el alternador y estos son los resultados. Joseph, prende, por favor, préndelo. Ya, ahí no suena, ¿ya? Ahí pongan D, pongan D. Ya, ahí está en D, ¿ya? Ya, ahí ya no suena, ya no suena. Cambiamos el rodaje de la compresora. Cambiando esas dos poleas se fue el sonido, solamente era eso. El cliente va a poder descansar tranquilo.